Malawi Today. Tikupitirizabe kukupasirani mmene project ya Namadengo kumachinga ikuyendera. Taonelani. Sabata iliyonse likakwana tsiku lachinayi limakhala tsiku la nsika mmodzi wawo ataka Group Village Headman Kambalaje TM Lomba mboma la Machinga. Tsiku logula zovala, zakudya, mawayilesi am'manja, mabulangeti, nsalu ndi zina zambiri. Koma ine ndi gulu langa pa tsiku ngati lomweli sabata ziwiri zapitazo tidali tikugumula zipupa monga ndiyesa ambiri mukumbukira. Maola ake tidadzutsa foundation ina malo omwewo. Kenako uyo tadzutsa khoma amwene. Tsiku linalo tidakagula matabwa komwe kuliwonde kubwera nawo kumudzi. Komanso zitsulo zomangira ija amati ring beam. Koma poti ntchitoyi imafunika makobidi ankhaninkhani, ine ndidadzasuntha masiku atatu kulowera ku dziko la Mozambique kukagwira ntchito yanga yoyimba sinanga ndidziwokeranso mbali inayi. Pochoka ku mudziko nkumaona ana adakali pansi pa mitengo kuphunzira, mumtima nkumati ndibweranso posachedwa. Ku Mozambique tidafika kumenya press briefing amwene, kenako madzulo ake uyo general pa stage amwene. After ku Mozambique maola ake sitidapume kukayimanso mulilongwe. Koma sikhwimbira kero anthu amwene, koma zoonadi zikome zitani zonse zimatha. Kenako basi ndabwereranso kumudzi komwe kumachinga kukapitiriza ntchito yomanga bloko. Kumeneko ndapeza timu yanga ikukhoma matabwa. Ine nkumalandira ma updates kuchokera kwa a headmaster Mr. Khungwa. Kenako takwera pamwamba kupanga supervise mmene ntchito ikuyendera. Kenako posakhalitsa lafika galimoto kutsitsa malata. Koma kumbukirani kuti ntchitoyi tidawuzidwa kuti itha kutenga ndalama pafupifupi 106 million. Titawalemba ntchito amakampani kuti ayendetse ndi iwowo, ife titangokhala phe ku nyumba ndipo tidzabwera akadzamaliza. Koma ife pozindikira kuchepekeredwa kwathu tidayilowa amwene kulembera ndi kuyendetsa zonse toka. Pomaliza tagwiritsa ntchito 68,678,000 yokha. Ngakhale ntchitoyi tayimaliza koma tatsala ndi katundu, kamba kuti ine ngati general sindidapitire konse ayi. Komanso mgulu lathu mudalibemo munthu wamanja atali kapena kuti wotolatola ayi. Ndi patsala simenti, mabloko osachepera 350, njerwa zootcha 7,000, malata 6 ndi tinantina. Ndi ine monga general ndidaganiza zomanga administration block pambali pa bloko lomwe tamangali. Ntamuza nzanga wina wa ku America yemwe ndimacheza naye bwino koopsa adandiuza kuti katundu watsalaya ngochepa, koma ganizo langa labwino ndithu. Ndi iyeyo wadzipereka kumanga administration block mpaka kumaliza. Ameneyo dzina lake Henry Mukhuna. Ndi bambo Mukhuna andiuza kuti tiyambe teretereri kutereko ndi momwe muoneramu kuyezayeza tsopano. Ndi ife tikudikira gulu lodzapenta bloko lathu sabata yamawa. Ife tikuyamba kumanga administration block.